Adek nang, padé wa. Meulabô that meusé goe. Sang baleueh jieb boh manok weng nyoe. Beutôi, Cek, hana salah lé. Alah, adek nang, ka sampoe bah lé beugleh na. Malée teuh galai gob. Nyang ka meusé ureueng inong kira. Alah, hai Cek, dumpat na raneuk lagoe. Lagée hama wereng raneuk. Oh, bék peugah nyan, dek nang. Hai Cek, meunyoe boh manok weng lameue, bak Raja Kupi nyan hana ceurita han meulabô meusé teuh. Meunyoe boh manok weng lameue, Raja Kupi seb keuntal. Oh, ka beutôi nyan, dek nang. Meunyoe bak boh manok weng lameue, Raja Kupi nyan adalah pusat minuman kuliner khas Pidie. Pokok jih, boh manok weng lameue Raja Kupi ka pernah meurumpok piagam juara 1 tingkat Aceh thon 2017. Nyoe soal rasa. Hai Cek, ka awai lôn teupeue hana payah ceuramah lé re. Hai Cek, meunyoe boh manok weng lameue, Raja Kupi seb keuntal, alias harôh bah sendok dan meulabô meusé teuh. Boh pajan man neumé lôn sidroe jak jieb boh manok weng Raja Kupi Simpang Lameue. Singoh boh Cek, singoh beungoh. Oh, ka beureh nyan dek nang, tapi droe bayeue bah. Oh, ha ék di gadôh mita-mita pre bak aneuk miet. Hai Cek, boh manok weng lameue Raja Kupi ka na di Sigli cit. Bak jalan Prof A. Majid Ibrahim, toe deungon Rumah Sakit Citra Husada. Lambat sa info goe raneuk. Oh, ma, sibrat beureh boh manok weng lameue. Ka na di Sigli cit Raja Kupi agak. Beureh, beureh. Ya, benar. Rasa itu tak pernah bohong. Datang dan singgah di tempat kami, di Warkop Boh Manok Weng Raja Kupi, Jalan Jabal Gafur, Simpang Lameue Sakti. Anda akan menemukan cita rasa boh manok weng yang luar biasa. Boh manok weng lameue Raja Kupi juga ada di Jalan Profesor A. Majid Ibrahim, berdekatan dengan Rumah Sakit Citra Husada Sigli. Lihat papan nama Boh Manok Weng Lameue Raja Kupi 2. Boh manok weng lameue Raja Kupi merupakan minuman kuliner khas Pidie yang sudah pernah mendapatkan piagam nomor 1 se-Aceh tentang rasa. Anda pecinta boh manok weng, segera ke Raja Kupi Jalan Jabal Gafur Lameue dan Raja Kupi di Jalan Prof A. Majid Ibrahim Sigli. Boh manok weng lameue Raja Kupi. Soal rasa pasti beda.